piano ma sei un coglione aia sgamato sgamato fammi tornare tutto che mi lavo i vestiti ma basta sparare basta ma è natale spara ma vattene ma vattene posso sfumare in macchina ma così in autostrada buon natale buon natale a tutti ma basta tirarmi le caramelle puzzolenti basta vai orso ammazzali tutti ma sei cretino con un faccia razzi l'ha fatto fuori ma arca puttana no ma Noi siamo in picca una forest Non va No